Упсэу си къуэш, узыншагъэлъхэм уит, уятэ-уянэ фыз ӏэпщау куэдалъхэм ялъагъу. Ӏэпщэ, куэдалъхэм япӏыс, утемыкӏыхыу, тхузэӏуалъхэм япӏыс. Сыт иджыри жепӏыфынур абы? Сыт иджыри абы жепӏыфыну? Э? Жепӏыфыну сыт иджыри пожелание абы? Уэрэд къызжепӏэкъым сэ уэрэд къыз... Уэрэд къызжепӏэм сэ жьгъей узгъэлъэгъуа уэстыну. Жьгъей узгъэлъэгъуа пщӏэжрэ? Къыщӏокӏым сэ апхуэдиз дыдэ мэхъу а пӏыгъым. Зыхэпхрэ бжесӏэм, мис а пӏыгъым апхуэдиз дыдэ мэхъу ар. Уей мэхъу. Сэ укъэзгъэпцӏэнукъым. Мис еупщӏ мыбы хъуӏэрэ жи. Мэхъу ари зы сорок бгъущӏу. Къыщӏэкӏыну. Нтӏэ. 45 уасуа. Къызжепӏыну уэрэд. 45. Уасэ сэ пщэхуну, мыбы къуитым жьгъей. Уэ уамыщуэ. Мис, Уэрэд къызжепӏыну е. Мис мыри хэбдзэжын. Мис мыри хэбдзэжынмэ йомыт мыбы зэкӏэ. А хэдзэжын уэри еуэ. Аращ, еуэ уэрэд Еуэ къызжепӏ. хэлъэ уэри. Уэрэд къызжепӏыну. Дэ бжесынэ кӏуэ Точно. Точно, сыпӏысым. Еуэ. Еуэ, хорошо. Еуэ, мыбы къыжиӏах дэгъагуи пацаны. Хэт? Сыӏэфэну сэ. Джи укъэфэну? Нтӏэ хагъакӏуэтым. Хэт? Хагъакӏуэ, а? Сафэну. Езыр ирекӏуэ, сэ тесхын. Мыра нэхъыщӏэр мыбы псом нэхъыбэ. Хагъа. Хьэуэ, уэ езым сэ пхущӏэсхын лично сэ. Кӏуэ, Уэ тӏэ, жыӏэ. нысукӏэ, кӏуэ. Иджысту хьэуэ. Кӏуэ, нысыӏэфэну си щхьэм Хьэуэ. мыгъусэ. Къафи уэрэд жыӏи. Къафи уэрэд жыӏи. Нтӏанэ сыкӏуэну къыпхуэсын, сэ псалъэ узот. Еуэ. Ащтэ мыри. Мис, дей Ари жьгъей. ащтэ. Дей жьгъей илъщи. Еуэ, уэрэд жыӏэ. Жомыӏэным уэстынукъым. Жыпӏэщтмэ уэстыну. Ауэ. Жыпӏэрэ? Уасэ мэхъу. Курэ, бжытэ. Э, иджы сыбжым де сэ сыкъэтӏысыжынукъым, ухуейм бы. Зэкӏэ зэ, зэ уэрэд жыӏэ. Еуэ, тех. Хьэуэ. Мэхъу зоуэ. Еуэ те. 50 рублей мэхъу. Бжыт. Мы иджысту тесхынуӏым, жьгъейри плъысынукъым, куэд жыпӏэну щытмэ. Еуэт уэрэд жыӏэт. Еуэ зесыну. Нэхъ дахэ, нэхъ уигу ирихьэ. Ӏэлъын цӏыкӏури мыцӏэ закъуэс. Закъуэныгъэ ноби мэкӏуэри. Псалъэнкӏэ тебай, си псэм зесура. Уи псэм зесу, си псэм зесура. Ноби мэкӏуэри, нызэби мэкӏуэри. Закъуэныгъэ ноби мэкӏуэри. Псалъэнкӏэ тебай, си псэм зесура. Закъуэныгъэ нэпскӏэ сэ сэ. Еуэ. Куэджри зы нысэ бандэ. Иджы укъафэу сыболъагъужри всё. Уэ укъэфэну жыпӏа? Сыӏэфэну кӏуэуэ. Сэ сыкӏуэну къафэ. Уэ гущӏыуэ. Сыгушаӏым, сэ псалъэ уэста. Сэ псалъэ уэста. Нтӏэ всё. Уэ си фыӏэфэ ези, уджэгу цэуэха, Къафэ, къафэ. щэзыха, щэуэха, фыӏэфэ, фыджэгу, ези. Мобдей укӏуэт, мобдей укӏуэт. Фыӏэфэ ези, уджэгу Мобдей укӏуэт, эй! Мобдей укӏуэт. цэуэха, ӏэфэ, Всё, еуэ зэт. Всё, иджы. Эй, кӏуэсап, кӏуэт. Чэфура? Мыр тӏэкӏущ и щхьэм зыгуэр лажьэу Ну, там деж тӏау чэфу, деж тхъунуа. Чаф, чафкӏэ мычафу я. Ауэ тӏэкӏу тхуа просто. Всё, кӏуэ. Кӏуэ. ӏукӏыт зыӏум дей. ӏукӏым дей. А, жьгъей мис къащтэ иӏэ. Къащтэ. Зэ. Мэ, мэ. Кӏуэ иӏэ, ӏукӏ, кӏуэ. Кӏуэ, ӏукӏ. Кӏуэ зыӏо, ӏукӏ. ӏукӏым дей зыӏо.